Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو رب العرش العظيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. Amma ba'du, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa memberikan hidayahnya kepada kita, serta nikmat berupa kesehatan dan kesempatan, hingga kembali kita dikumpulkan bersama-sama di dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam mudah-mudahan senantiasa tercurah ke haribaan junjungan kita, Sayyidu Ahli Dunya wal Akhirah, Nabiyuna wa Habibuna Muhammad, juga kepada para keluarga beliau, para sahabat dan tabi'in, dan segenap umat Rasulullah ila yaumiddin. Hadratul muhtaramin yang sama-sama kita ta'zimi dan kita muliakan, para habaib wa syaraib min zuriyatir Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khususan Habib Ahmad bin Syekh Segaf, Habib Alwi Faqih Bil Faqih, dan para habaib yang lain, ada Habib Ridwan Al Idrus, dan para habaib yang lain yang ulun kada bisa menyebut nama beliau satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun lawan sidin-sidin berataan. Demikian pula yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, para guru-guru agama, para asatiz wal asatizah, wabil khusus guru kita, Guru Haji Siraj Turmuji, untuk Guru Haji Rusdi Rahman, Guru Hadri Jam'ani, Guru Sam'ani, dan guru-guru nang lain, bubuhan panyairan, bubuhan pilot penerbang, dan seluruh para guru-guru nang hadir di acara pagi hari ini, yang sama-sama kita hormati tuan rumah Bapak Haji Abdurrahman Agus sekeluarga, para tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat sekalian yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun kada tahu ini susunan acaranya disuruh apa. Cuma manakib lah. Manakib abah guru. Terus ada ceramah habis ini. Terserah aja, udah tahu lah. Ada ulun gawi kita sampai. Alhamdulillah, intinya pada hari ini ulun sampai undangan lawan ulun mahaul guru jar tabarruk Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus mahaul abah guru Sekumpul. Kebetulan hari ini jua insya Allah setelah sholat zuhur kena di Tenggarong lah, di Kubah Arif Billah, Alimul Fadil, Syekh Abu Talhah bin Qadi Haji Muhammad As'ad, binti Syarifah bin Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, buyut Datu Kalampayan nang ada di Tenggarong hari ini, imbah zuhur insya Allah kena dihauli besaruan, diundang berataan, mudahan nang mana nang kawa berhadir, insya Allah dihadiri bersama guru kita Alimul Fadil Tuan Guru Ahmad Sairaji dari Kandangan. Dan jua insya Allah tabaruk sedikit jar hari ini kita mahaul abah guru Sekumpul. Ya, kalau untuk berbicara masalah abah guru Sekumpul, sebenarnya ulun sangat-sangat kada pas. Karena di sini banyak banar hadir murid-murid sidin nang belajar langsung lawan sidin. Ada guru kita, Guru Rusdi, ada Guru Hadri, ada Guru Sam'ani, ada guru-guru nang lain di bubuhan sidin-sidin ini di Darussalam sekaligus tuhuk banar umpat mengaji lawan Abah Guru Sekumpul. Ini guru kita, Guru Haji Sirat Turmuji, abah sidin imam di Masjid Sabilal Muhtadin, mulai Banjar sidin tuhuk banar jua belajar. Tapi kada tahu jua kenapa maka ulun nang disuruh buhannya ini. Begamatan sedikit aja, ulun kada tahu jua. Nang pertama, Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkenaan tentang Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijma para ulama terjadinya di bulan Rajab. Lalu kebanyakannya orang kita memperingati di bulan Rajab. Benarnya kada di bulan Rajab, ya kada apa-apa jua. Peringatan tu bebas, tebila aja, kapan aja. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Tebila kawa memperingati, insya Allah tu banyak manfaat gasan kita orang nang beiman berataan. Nah, contohnya kita hari ini atas undangan Pak Haji Abdurrahman Agus, sekaligus sidin tadi haul jama jua orang-orang tuha sidin. Berataan orang tuha kita nang berhadir di sini jua berataan, mudahan sidin-sidin dapat keampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu memang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijalankan oleh Allah. Kemudian di dalam perjalanan itu, barakna haulahu, perjalanan yang dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Linuriyahu min ayatina. Di dalam perjalanan tersebut, Allah hendak menunjukkan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Innahu huwas samiul basir. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Al-Basir, melihat. Orang bila melihat pasti tahu. Jadi munnya melihat bepadah kada tahu, nah tu pura-pura. Pura-pura kada tahu. Lengkap sudah puas kita, insya Allah sebulan kita mendengar. Begitu banyak para habaib, guru-guru kita, para masyaikh, para ustadz di mana-mana kesempatan membicarakan tentang Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olah memang kadada habisnya ketika peristiwa itu dibicarakan, peristiwanya sebentar. Lailan, ay qit'atun minal laili, ujar Imam Jalaluddin Asyuyuti, qit'atun minal lail, sepotong kecil daripada malam, artinya setumat banar, sedikit banar. Kalau di dalam dardir itu dipadahakan belum karing lagi bakas berbaring Nabi Muhammad itu, jaka bahasa kita kan habis berabah tu baal. Napa ngarannya tu lembab, bakas keringat tu ada membasah. Nah, itu kan satumat banar itu kejadiannya. Sabantar, qit'atun minal lail, tapi begitu luas, begitu dalam penjabarannya. Lautan hikmah yang terkandung pada peristiwa Isra wal Mi'raj itu luar biasa. Makanya kemudian Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, bahasa kita, dengan adab sidin, sidin bapadah menyerah, kada mau lagi sidin maulas habis, kada bisa memang. Wa tilkal mawahib la yajsurul qalamu ala syarhi haqaiqiha. Itu anugerah yang maha agung Isra wal Mi'raj tadi, kata beliau, mau polpen mana aja satu dunia dikumpulakan polpen mensarahkan, menerangkan apa yang terjadi pada peristiwa Isra wal Mi'raj itu, la yajsurul qalam, bakal habis, kada mampu menulis, saking banyaknya yang bisa dijabarkan dari peristiwa tersebut. Dan itu hak, karena nasnya memang Al-Quranul Karim. Di berbagai ayat yang terpisah-pisah di situ Allah sisipkan keterangan demi keterangan tamsil. Di dalam berbagai riwayat hadis yang sahih, di dalam Imam Bukhari nang biasa kita baca, masalah ibarat yang ditemui Nabi Muhammad di dalam Aridatul Ahwaj, syarahnya Imam Tirmidzi, banyak dibahas. Dalam hadis Imam An-Nasai, segala ru'ya yang dijumpai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak. Jadi bukan kadada dasar, ada semuaan. Dan dulu ulama-ulama sudah mengarang tentang Isra wal Mi'raj Nabi ini. Habib Ali banyak membaca tentang hal itu semuaan. ولا تستطيع ألسن أن تعرب الخفي دقائقها. Lisan ulama manapun, kata beliau, kalau dikumpulkan nih, nang alimnya seduniaan dikumpulkan berataan, ini menjelaskan tentang ini, ini menjelaskan tentang ini nang dijumpai Rasulullah, kada bakal habis, kada bakal mampu menerangkan habis. Begitu dalam dan begitu luasnya lautan hikmah yang terkandung pada peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak banar ibarat-ibarat nang dilihat Rasulullah. Lalu kemudian banyak di situ nasihat tamsil-tamsil nang dipandang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ada suatu pesan dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ringkas saja sudah, ulun kada bakisah ke sana karena tadi bil habis sudah. Banyak sudah diterangkan dan telinga kita tuh rasanya ya walaupun kada puas, tapi mungkin bisa ada haja sudah nang mun bahasa orang Banjar bisa muyak mendangar. Ulun maambil hadis haja sudah satu gasan pelajaran kita berataan aja. Kita ini berataan bakal mati, itu pasti sudah. Mati itu pasti, kadada nang insya Allah. Kadada nang insya Allah. Ya, Bib lah. Ulun, Bib ai, tahun 2002 tuh pernah terkenal. Pernah terkenal. Jadi mun ada nang pernah nukar koran apa bah itu, Manuntung Suara Kaltim tuh. Kalau ada nang editornya, keluarnya itu, keluarannya tahun 2002 kalau kada salah, kejadiannya itu persis di muka jembatan Mahakam. Jadi waktu itu ulun mulai langgar Gang Ikhlas itu, ini masalah mati lah. Bubuhannya besaruan, beundangan, Bib ai, sembahyang kifayah, fardu kifayah di Masjid Al-Hijrah di Karpotek. Jadi mulai Gang Ikhlas ke Karpotek itu ya mungkin adalah sekilo setengah perjalanannya. Jadi ulun pakai sepeda motor. Kada behelm, bekupiah aja. Kupiah, pakai baju, ya habis sembahyang zuhur. Kada, belum sembahyang zuhur, cuman sudah mendekati waktu zuhur. Undangannya di situ setelah zuhur disolatkan jenazahnya tadi. Tulak ai. Mulai Karangasem tuh, mulai Gang Ikhlas itu tuju ke hulu. Harusnya memang mutar kan depan Darun Nikmah, jalan pinggir sungai. Ulun kada, handak meringkas perjalanan, ambil jalan kanan aja. Belum ada bangunan Polres, belum. Nyisi aja jalan situ. Begitu sampai di simpang Mujahidin tuh sekalinya ada polisi. Ada polisi berdua, langsung di-stop. "Sebentar, mau ke mana, Mas?" "Itu mau ke Masjid Karpotek, Pak ai. Sembahyang fardu kifayah." "Minta maaf, salah jalan." Jadi ujar ulun, "Bujur aja, Pak, sedikit aja lagi sampai." "Ndak salah ini, ini salah." Sudah salah, ndak pakai helm lagi. Ngaran salah, paksa ai bediam. Kada wani melawan, guru ai. Pasiannya dulu, taat, jar polisinya salah, ya salah ai. Salah. Cuman kan keperluannya tadi cepat, karena orang minta jaga-jaga nih, artinya jaga-jaga. Kalau kadada imamnya nang lain ketika itu nang ditugas, nang diminta hadir, kalau kada salah Tuan Guru Junaidi Maksum. Cuman ujar imam di Karpotek itu, kaumnya, "Kalau ai guru ai sidin talambat, jadi pian barang meimami." Nah, hiih, belakas kisahnya. Cuman ditangkap polisi tadi. Tangkap polisi. Ujar ulun, "Kada apa-apa sudah, Pak ai, sepeda motor ulun tinggal aja di sini. Yang penting antar ulun ke sana." Sudah salah minta antar pulang kan lawan polisi. Ulun tuh kada tahu ketika itu, ternyata mungkin memang sudah ada himbauan razia gabungan, sudah ada himbauan razia memang tertib karena handak memasuki bulan Ramadan nang kaya ini nah. Hiih, hai. Ngaran melarang tadi salah, salah. Ini perkaranya apa kisah ini lah, mati. Mati perkaranya. Jadi ujar ulun tolong diantar bae, karena terlambat ulun ke sana kalau berjalan. Ini orang sudah azan. Khawatir kena orang kebingungan mencari imamnya kada datang, jadi tolonglah diantar. Habis itu silahkan motor nih hendak ditahan, ditahan, kada jadi masalah. Kalau ditahan, tahan aja. Tapi tolong antarkan ulun dulu ke sana. Kamu ini cari mati, bukan cari mati. Kan cari mati, kalau cari mati jangan di sini. Kalau salah ya sudah salah, kada jadi masalah. Ya macam-macam nih terjadi dialog itu ini segala macam, ternyata ada wartawan tuh. Suara Kaltim lalu ai dasar ada. Isuk hari keluar di redaksi itu judulnya Pak Haji Salah Jalan. Nah kan bakopiah haji, Pak. Nah, Pak Haji Salah Jalan. Jadi ujar ulun lawan polisi tadi, kada apa-apa, Pak, biasa aja. Kalau memang pian macam-macam kan tuduhan ini, ini sakit jua telinga mendangar, akhirnya panas. Bawa aja ulun motor ni ke seberang, tunggu ulun bulik kena bacakan Yasin, tunggu pian mati, pasti mati ujar ulun. Takutan jua rupanya polisinya didoakan pasti mati itu tadi. Jangan begitu, maksud kami ini tertib lah ya. Maksud ulun jua ulun paham lah. Padahal inya tuh kada paham pandir ulun, ketakutanan jua, silahkan pas sudah. Tapi terus terang bapak salah sudah. Ya salah, kita akui salah. Akhirnya sepeda motor kada jadi ditahan. Ada tukang ojek seberang itu bahari. Siapa ngaran sidin? Kai Padiang. Pak, anu, bubuhan kami jua, Pak ai, handak nyembahyangkan ke sana nah, kena terlambat. Akhirnya ulun lolos tu jasa sidin. Rupanya sidin tu kenal polisinya, dikenal sidin. Selamat. Cuman judulnya tadi kan inya ketakutanan, ulun doakan pasti mati. Bulik kena ulun bacakan Yasin kan tunggu, pasti mati. Lah pasti mati itu kan kada ada orang mati itu insya Allah, Bib. Ya. Insya Allah mati itu kada ada. Pasti itu berataan. Berataan pasti mati. Cuman ada judulnya tuh, tahun 2000 isuk hari kekanakan di langgar madahakan di guru gambar pian. Begitu dilihat dasar bujuran pakai sepeda motor Sogon bakopiah putih, padahal judulnya di situ dulu ada ngarannya di higa tuh nah. Apa tuh? Apa ngarannya tuh nang di higa tuh bahari koran ada di higanya tuh si Palui, Uncuy. Uncuy kata ngarannya. Nah, di situ katanya Pak Haji salah jalan, kira tadi itu salah jalan ini bejudi kah, mabuk kah, apa kah? Salah jalan ditangkap polisi. Maka muha aku ha pulang dasar ya Allah ya. Memberi supan banar. Mati judulnya. Bapak Ibu sekalian, maka mati ini ujar Rasulullah lebih lama daripada hidup. Iya kah? Mati ini lebih lawas daripada hidup. Imam Syafi'i 1200 tahun yang lalu meninggal. Umur sidin lagi hidup berapa? 55 tahun, guru lah. 55 tahun. Satu riwayat 54 tahun. Sudah meninggal sampai hari ini, sidin mati bahasa kita sudah berapa tahun? 1200 tahun. Imam Nawawi berapa ratus tahun sudah? Datu Kalampayan, Syekh Samman, 200 berapa Datu Kalampayan tahun ini, haulnya ke-218 ke-19, guru. Sidin hidup berapa tahun umur ketika meninggal? 105. 105 tahun, guru lah, sudah meninggal 218 tahun nang lalu sudah. Talawas mati daripada hidup. Maka mati ini bukan selesai. Kalau pang begitu kita mati berataan, selesai sudah, kada ada apa-apa lagi kan? Belum, belum selesai. Masih ada permasalahan nang wajib kita hadapi lagi. Ada pertanggungjawaban. Sehingga kemudian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidin bapasan, ujar sidin, "La yazalu qadamu abdin hatta yus'alu an arba'in." Belum lagi terpindah kaki seseorang hamba itu di hari kiamat nanti, sehingga akan diminta pertanggungjawaban, ditanya oleh Allah tentang empat perkara. Empat perkara ini nang kita pertanggungjawabkan kena di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Isra wal Mi'rajnya urusan masalah sembahyang lima waktu, hafal aja pian sudah. Rancak aja mendengar. Ini nang empat perkara ini nah pesan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An umrihi aina afnah. Yang pertama, kata Rasulullah, umurmu ke mana engkau habiskan? Kita ini diberi umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa tahun umur kita masing-masing? Masing-masing. Ada yang sudah 50 tahun, ada yang baru 20 tahun. Ada nang kena hidup di dunia ini 55 tahun, ada yang 70 tahun, dan macam-macam. Lalu umur yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, katakanlah 40 tahun umpamanya, atau 60 tahun kita. Potong masa baligh, laki-laki kata Imam Syafi'i 13 tahun, perempuan 10 tahun. Berarti kalau nya umurnya hidup di dunia ini 70 tahun, bini-bini potong 10, 60 tahun nang dipertanggungjawabkan. Laki-laki potong 13 tahun, bila 70 tahun umur potong 13, 57 tahun nang perlu dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke mana umur kita pakai, gasan apa aja? Habis ke mana aja umur kita? Nang diberi umur tadi. Tuha mati. Bagus kan, itu kan sudah ketentuan Allah. Mau muda, mau tuha, kita meninggal itu urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lain urusan kita sudah. Rezeki, jodoh, kematian. Dah pasrah dah kita. Pasrah dah kita. Ini urusan Allah. Hanya nanti yang akan dipertanyakan ke mana kita menghabiskan umur nang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala masing-masing kita. Nabi-nabi terdahulu umurnya panjang-panjang. Umat Nabi Nuh ada nang 1000 tahun. Kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah mengatakan, "Umru ummati baina sittin wa sab'in." Umur umatku itu antara 60 sampai 70 tahun. Bila ada lebih itu bonus, jadi bari banyak banar. Dan nang 80, 90 itu pasti orang bahari. Karena orang wahini belum saya itu umurnya, ya kalau. Bila ada nang 90 tahun tuh mesti orang bahari. Orang hari ini, orang wayah ini belum ada nang umur seitu tadi. Belum ada. Ini bakal dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada usah jadi celaan muda mati, kada usah jadi hinaan tuha hanyar mati, kada, semuaan tu baik. Nang meninggal muda sedikit membawa dosa, nang meninggal tuha banyak beisi amal ibadah jadi pahala. Kalau memang ke situ arahnya, sehingga Rasulullah mengatakan, "Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Orang yang paling baik di antara kalian, nang bagus jar Nabi, adalah orang nang panjang umurnya dan baik amalnya. Umurnya panjang, taat pulang lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tu patut kita cemburu. Patut kita handak menyamai, menuruti. Panjang umur tapi taat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lalu Abah Guru Sekumpul tu ketika sidin mengarang Imdad itu, nah, lihati di situ doa setelah membaca Yasin tiga kali malam nisfu Sa'ban itu, nang pertama sidin tulisakan minta dipanjangkan umur untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta dipanjangakan umur gasan taat lawan Allah. Karena Nabi sudah memadahi, "Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Nah, mudahan kita berataan diberi itu oleh Allah. Panjang umur tapi taat lawan Allah ujungnya. Nah, itu nang bagus. Kemudian nang kedua, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa an syababihi aina abnah." Tentang masa mudanya ke mana inya menggunakan. Tadi umur ke mana menghabisakan, ini masa muda. Masa muda kita pulang. Gasan apa masa muda kita? Ke mana kita menggunakan masa muda? Hidup kada lawas di dunia ini, kada ada orang nang seumuran hidup di dunia ini, kada ada. Tinggal kita lagi memanfaatkan masa muda ini, ke mana kita menghabisakan masa muda. Apakah betaubat tu mahadang tuha atau taat ibadah tu mahadang tuha kena? Kena kalau sudah tuha jar nyaman aja. Nikmati dulu masa muda karena masa muda tidak akan terulang kembali. Ada kada kira-kira nang berpendapat macam itulah? Adalah pernah mendengar orang bepandir kaya itu. Masa muda sebentar aja ya, nikmati dulu. Kena hudah tuha hanyar beribadah. Kalau guru kami berwasiat, sidin bapasan, Allahyarham Abah Guru Haji Asmuni Marhanang tu sidin, ujar sidin, mun handak menuntut ilmu tampulu lagi anum ni, bahasa sidin lah, ulun mendangar tu bahasa sidin kaya itu. Mun handak menuntut ilmu sidin, handak sekolah tampulu lagi anum ni nah. Mun handak beribadah sidin dikuati dicangkali mumpung lagi muda ini. Sebab kalau sudah tuha, ujar sidin, handak aja lagi, tapi tenaganya sudah kadada. Tapi tenaganya sudah kadada, jar sidin. Bujur ya. Dan itu ditamui lah berataan. Orang-orang tuha kita, guru-guru kita tu tetamu berataan. Nyamannya jar sidin lagi anum tulak ke sana belajar, bulik ke sini amalakan bulan puasa. Kawa sebulanan aktif tarawih berjamaah, begitu tuha diberi Allah Ta'ala penyakit. Han kawa lah lagi. Jadi mun sudah tuha itu handak aja, handak. Tapi imma kesempatan atau tenaga nang dikurangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Jadi gunakan masa muda, mumpung masih muda, sebelum datangnya masa tuha kaina. Bab munnya sudah tuha, kada kawa apa-apa lagi kita. Itu pun amunnya tuha jua. Busiah nang berpendapat kaya itu tadi, mumpung masih muda gunakan jar, sebab masa muda kada terulang kembali, mati rahat itu jua. Nah, ini nang na'udzubillahi min dzalik. Sehingga terkenal tulah cerita di dalam Tabaqat Imam As-Sarnubi tentang kehidupan seorang ahli tasawuf yang bernama Malik bin Dinar. Malik bin Dinar ini asal mulanya adalah seorang pemuda yang sukses, pengusaha, berpangkat. Malik bin Dinar ini sugih orangnya. Masih muda orangnya, masih kuat, sudah diberi Allah kekayaan yang luar biasa. Malik bin, ngarannya aja Malik bin Dinar. Malik itu kan raja. Dinar itu duit. Coba, gampangan, raja bin duit. Raja duit. Itu Malik bin Dinar. Satu ketika maadaakan acara aja kita, pesta pora lah, panggil penari-penari. Ya kan, panggil penari-penari, datang. Minuman-minuman arak sajikan. Makanan-makanan lezat hidangkan, semua ada. Rame orang pesta. Istilah rumah orang sugih, rumah sultan, seorang yang berpangkat, orang kaya raya, rumahnya dijaga lawan penjaga banyak. Jadi datang orang tuha betungkat malam itu. Ujar sidin, "Siapa nang ampun rumah ini?" Jadi jar penjaganya, "Malik bin Dinar." Malik bin Dinar. "Siapa Malik bin Dinar itu, bos ikam kah?" "Iya, bos kami, kami begawi di sini." "Sugih kah sidin, anu, Malik bin Dinar itu?" jar orang tuha ni. "Sugih kah? Malik bin Dinar itu sugih kah?" Ngarannya aja jarnya sudah Malik bin Dinar. Acaranya aja nang kaya ini mewahnya, baacara malam waktu itu kan pestanya, penyanyi datang, penari datang. Oh, luar biasa. Kada sugih, kada kawa baacara nang kaya ini, jar penjaganya tadi. Oh iya kah, jar, berapa umurnya? Ketika itu Malik bin Dinar masih berumur kurang lebih 36 tahun. 36 tahun. Ketika itu, ujar urang tuha ni tadi bapadah, mun ikam anak buahnya tolong sampaikan. Tolong sampaikan. Malik bin Dinar ni kada sugih, urang susah, tapi di akhirat kena, ini urang paling susah dan masuk neraka pulang. Itu singkat aja bahasanya si urang tuha ni, singkat aja bahasanya. Tapi tolong sampaiakan, sehari pegawainya ni, security-nya ni bingung sampaiakan kah kada. Handak dipandirakan, oh pina diampihi sidin, dipecat sidin. Kada disampaiakan, saban hari tangiang-ngiang di kepala ni. Tangiang-ngiang di kepala ni tadi. Sampaikan kah kada? Kada disampaiakan rasa berdosa. Disampaiakan bakal aku nang sengsara ni. Diampihi bos kena begawi di sini, selesai ni, kada ada lagi usaha. Tapi ngaran gelisah diulah Allah Ta'ala lawan parkataan urang tuha ni tadi, akhirnya sampaiakan ai. Begitu disampaikan lawan Malik bin Dinar, ajaib, Malik bin Dinar kada marah. Malik bin Dinar kada ngamuk-ngamuk. Diam sidin seribu bahasa. Diam sidin seribu bahasa. Mulai saat itu semuaan rumah dan kekayaannya sidin warisakan aja lawan anak bini sidin. Malik bin Dinar mengembara keluar pada tempat itu sidin, kemudian taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkatnya, kemudian jadi seorang ulama sufi nang terkenal, Al-Imam Malik bin Dinar. Salah seorang wali Allah, seorang kutub di zamannya, seorang wali nang luar biasa. Tadinya orang nang katuju hura-hura, berpangkat itu ini segala macam, menghabisakan harta gasan nang kada bermanfaat. Diberi Allah petunjuk dengan perkataan orang tuha ni tadi. Sejak itulah masa mudanya digunakan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab nanti masa muda kita akan dipertanyakan oleh Allah. Ikam samalam awak anum baapa aja nang digawi sampai tuha maka kada kawa beribadah? Mun tuha tu nyata sudah kada kawa apa-apa lagi. Nah, lagi anum ni nah kita. Nang ketiga apa ujar Rasulullah? Wa an ilmika, tentang ilmumu. Digunakan gasan apa ilmu tadi? Apakah ilmu engkau ajarkan untuk membenarkan yang salah, atau bahkan mungkin untuk menyalahkan yang benar? Ilmumu engkau gunakan untuk memintarkan atau menjadikan orang yang bodoh pandai, atau memintari orang yang bodoh? Dasar orang sudah bungul, dibunguli pulang. Nah, kemana menggunakan ilmu tadi? Ini kada khusus, ini ilmu ini kan umum aja, mau ikam beisi ilmu dunia, mau ikam beisi ilmu agama, lebih-lebih lagi pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ilmu digunakan ke mana? Terakhir nang keempat, ini jadi dua pertanyaan. Wa an malika min aina iktasabahu wa aina anfaqahu. Hartamu, ujar Allah Ta'ala, kau dapat dari mana dan digunakan ke mana? Dan ini kan hal nang dilihat oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu kada ditakuni dapat dari mana, cuman ditanyai digunakan ke mana. Tapi kalau harta, dua langsung pertanyaan Allah Ta'ala memberi. Hartamu engkau dapat dari mana, menggunakannya ke mana, dari mana ke mananya, dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halal jalannya, tapi menggunakan kepada jalan yang haram, disiksa jua. Haram jalannya, menggunakan kepada yang halal, kana azab jua. Menang judi online 2 miliar, sumbang gasan membangun pesantren. Ya. Sedangkan bejudi di dalam hukum Islam hukumnya haram. Merampok, merampas. Sedangkan merampok tadi hukumnya digunakan gasan Ada merampok yang boleh. Karena itu kita kada membahas. Nah, ini yang dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari mana ke mananya? Dari mana ke mananya? Maka tepat ketika Allah memberikan jalan, dimudahkan rezekinya yang halal dan dimudahkan pula mengamalkannya kepada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasil jerih payah keringatmu kemudian dibawa ke jalan Allah untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selamat. Selamat. Tapi kalau tadi dari yang haram, bahari ada SDSB lah sumbangan. SDSB bahari gula. Sumbangan dana sosial berhadiah, ya kah? SDSB jar orang kampung menalu bila nimbak pasang 10.000 bisa jadi sejuta. Tapi itu bahari lah. Wahini kada ada lagi kalau. Wahini parah pada itu ternyata. Banyak sekalinya di slot segala macam itu kan banyak banar. Banyak rupanya lebih daripada SDSB lagi. Menang dulu orang nimbak nomor, menang dapat 200 juta. Apa begitu ditakunakan bingung jua nih. Anu guru ai, ulun nih ulun bariakan ka pian nah saparu, cuman kaya apa caranya duit nih kan datang dari situ. Beresihi ja sini kita jakati. Kita jakati ja sidin. Sudah 100 juta guru tadi dibari, kaya apa handak diharamakan kada jadi 100 juta ini. Paksa sidin bapandapat nang kaya itu. Ini hukum, hukum Allah. Ini agama, agama Allah. Jakanya agama Islam ni agama ikam, ulah hukumnya terserah ikam. Karena ini agama Allah nang sudah dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, segala sesuatunya sudah jelas. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa ma bainahuma umurun mutasyabihat. Ini nang abu-abu ini nang berbahaya ini, nang subhat ini tadi. Maka lihat peringatan Nabi kita, man waqa'a bi syubhatin waqa'a bil haram. Ulama sudah berpendapat demikian. Itu waspada kita. Jadi pas banar ketika dapat harta digunakan gasan ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kena jadi penyelamat. Jadi penyelamat. Jadi penyelamat mumpung lagi hidup ini menggunakan, sebab idza mata ibnu adama inqata'a amaluh. Kalau sudah anak Adam, kalau sudah manusia ni matian, mati sudah judulnya tadi mati. Inqata'a amaluhu, maka terputuslah amalnya. Amal si mati yang terputus. Nah, di situ tuh kan dipahami perkataannya hadis Rasulullah itu. Satu hadis tapi beda pemahaman itu bisa jadi salah. Yang putus itu amalnya, amalnya siapa? Amal anak Adam nang mati tadi, idza mata ibnu adama. Amun nang mati itu masih baamal, bangun inya baca Yasin saurang, aku kada bukahan apaan. Caya, mbah dikuburkan sidin, bangun pada kubur, betahlil sidin saurang di atas kubur sidin. Kadada nang wani menziarahi urang. Bukahan bakalnya. Habis ketika mati tadi memang habis amal si mati, inqata amaluhu, ai amal anak Adam nang mati tadi. Kalau nang hidup pang boleh kada beramal. Nang masih hidup boleh kada beramal. Justru yang hidup ini yang amalnya. Selagi hidup ini yang kita dianjurkan beramal, lalu yang hidup nang betahlil, yang hidup yang baca Yasin, dihadiahkan kepada nang sudah meninggal. Sampai kada? Wa an laisa lil insan illa ma sa'a. Kaitukah di Quran? Ya kan? Wa an laisa lil insan illa ma sa'a. Kira-kira orang tuha mendidik anak sekolah ke pesantren, lalu inya beilmu, inya bisa baca Quran, lalu inya bisa betahlil, inya ngerti ziarah kubur. Ini anak yang saleh ini tadi sa'a kada bagi orang tuhanya tadi? Abah Guru Sekumpul beisi murid ratusan ribu bahari. Lagi sidin majlis di Sekumpul, ratusan ribu nang turun datang belajar, murid sidin berataan, murid secara umum. Lalu nang ratusan ribu ini tadi kemudian saban hari, saban waktu, kena bila baca Yasin hadiahakan, kaganangan lawan sidin hadiahakan, sa'a kada ini? Usaha sidin kada? Usaha sidin kan, lagi sidin hidup, sidin nang mendidik, sidin nang melajari. Ini boleh, ini pahala sampai. Anak yang saleh itu termasuk usaha orang tuha, lalu disekolahkan. Sebab di dunia inilah syafaat orang tua bagi si anak. Kalau sudah mati, itu yang berguna syafaat anak bagi orang tua. Kadada Nabi menjelaskan di dalam hadis, di akhirat nanti orang tua bisa memberi syafaat kepada anak. Kada. Tapi kalau syafaat anak bagi orang tua ada. Justru di dunia inilah letak pertolongan syafaat orang tua bagi anak. Pian handak beisi anak nang kawa menyelamatakan pian kena di akhirat, didiki. Kada masalah pian sekolahkan inya ke SMP, ke SMA, kada jadi masalah. Pian masih beisi PR kewajiban di rumah, didik agamanya. Datangkan guru ngaji. Suruh menasihati inya supaya jadi anak yang saleh kaya apa. Kada mesti anak saleh itu sekolahnya di pesantren aja. Banyak ai anak saleh sekolah di SMP, takuni saleh, mana salehnya tadi? Nah, bulik sekolah. Kada apa-apa. Tapi didik di rumah ini untuk ilmu agamanya. Ilmu agamanya. Ampat parkara itu nang ujar Rasulullah kena dipertanyakan. Masalah manakib Abah Guru Sekumpul, ulun kada usah bekisah lagi, pian sudah masyhur haja adanya sudah. Karamat Abah Guru, kama raaitum, sudah ulun kada kawa lagi bekisah dah. Kama raaitum, apa nang pian lihat sudah tentang Abah Guru tu siapa dan kaya apa. Sudahlah, cukup haja sudah pian melihat nang kaya apa. Kama raaitum tadi pang mun ulun memberi judul kama raaitum, udah siapa Guru Sekumpul itu? Kama raaitum, pian melihat sidin tu kaya apa? Karamat sidin tu nang kaya apa? Sidin sudah, pian-pian sudah nang melihat. Hanya yang perlu kita pelajari tentang orang saleh ini perjalanan hidup sidin. Manqibatun, manqibatani, manaqibun, ini sejarah hidup, biografi sidin. Mulai sidin dilahirakan, masa sidin menuntut ilmu. Ternyata seorang Abah Guru Sekumpul nang suksesnya di zaman ini kelihatan. Sudah haul nang ke-20 tahun. Mi'raj tadi guru ai, ada orang kalajuan tu caramah kabalujuran taumbai, inya disuruh membaca manakib, ulun caramah di Muara Sanga-Sanga. Ya di rumah urang aja pang. Mun urang ni ulun lihati anum banar, bepadah 10 tahun bahadam lawan guru. Nah itu di antara karamat Guru Sekumpul itu payu dijual. Payu dijual tu karamat guru. Begitu tuntung guru ai bebacaan, makanan dihidangkan, ulun gawil. Guru jar ulun, urang mana pian? Urang sini. Aku kada nyambatakan wadahnya. Anu, berapa tahun umur pian guru? 33 tahun jar. Imbah tu bejauh. Imbah tu bejauh. Sampai bulik BP kada tetamu lagi ulun. Imbah ulun takuni berapa umur pian guru? 33 guru ai jar. Coba pang behitung. Ni haul guru nang kedua 20. 33 kurang 20 berapa? 13 guru lah. 10 tahun bahadam lawan guru mulai umur berapa? Jaka kaya bahari ku tampar bujur tu. Untung Quran tu melajari ruhamau bainahum. Cuman inya langsung mengerti, Bib ai, langsung paham judulnya. Ulun takuni kaya itu tadi, nah pahamnya judulnya langsung. Nah Guru Mulham lah. Tahu banar sidin. Guru Ridwan Angga nah tahu banar. Pian apa ya guru? Kada, ulun takuni aja guru ai, ulun takuni. Di mana bediam guru? Orang mana pian? Orang sini, orang Banjar pang, orang sini. Berapa umur pian? 33 jar. Langsung ulun itihi. 33 bejauh, kada jadi makan behigaan ulun, sampai bulik kada tetamu lagi guru ai. Tadi membaca manakib bepadah bahadam lawan guru 10 tahun, umur 33 kurang 20, ini sudah haul ke-20. Itu nang rancak ulun klarifikasi karena karamat guru itu payu dijual. Ulun biasa bebacaan di Tenggarong, di Sanga-Sanga, di mana-mana dipadahakan beliau ini ja salah satu murid Abah Guru Sekumpul. Ya Allah, aku nangis kan bujur tu. Bujur tu. Pernah, walaupun aku pernah merasa belajar lawan sidin, bahkan bedapat lawan sidin, befoto lawan sidin, beguru suah, sampai hari ini aku supan takuni biniku ada lah fotoku di rumah tu begantung. Dah. Ya Allah, supan ulun dipadahakan urang berguru, ulun klarifikasi jar ulun langsung. Ulun ini jar ulun kada pernah sakulah di Darussalam itu satu dahulu. Ulun ke Martapura tu jar ulun hanyar kawa ke Martapura ketika tahun 98. Guru Hadri tahu banar sidin, ulun sakulah di Sabila Rasyad. Ulun sempat belajar lawan sidin. Nah, kalau nang kaya Guru Hadri, Guru Samani, Guru Rusdi, bujur dasar murid abah guru. Sidin sakulah di Darussalam, nah, bubuhan Guru Lutfi dasar guru masuk. Maajar masih. Kada jua sebahagian nang lain, ka Sekumpul hari-hari pengajian, tiap pengajian guru datang. Ulun tahun 98 sekali, tahun 99 tiga kali, han ulun seorang kawa menghitungi. Tahun 2000 sampai ke 2003 tuh ulun kada kawa menghitungi am tuh. Insya Allah lebih ai 20 kali. Bila ke hati keganangan tulak, kena betahan di sana bisa sampai 3 bulan. Itu aja. Apakah orang nang kaya ulun dipadahakan murid? Ampun maaf, ampun maaf banar. Ampun maaf banar. Nang murid itu nang bujuran belajar. Nang kedua, ketika dipadahakan beliau ini ja salah satu guru nang sangat mencintai abah guru Sekumpul. Mungkin iya ulun belajar. Mungkin iya ulun belajar mencintai, cuman ulun masih pengagum aja, Bib. Belum, belum. Ulun belum mencintai abah guru, belum. Tapi bahasa ulun kaya itu, belum. Kalau kagum lawan guru, iya, ulun kagum. Begitu luar biasanya guru, ulun kagum. Syekh Nawawi Banten dalam Bahjatul Wasail, sidin memadahakan syarat orang, ciri-ciri orang itu dipadahakan mencintai atau cinta itu tiga, ujar sidin. Yang pertama, inya lebih memilih wa an yakhtara habibahu an ghairi. Lebih memilih bagaimana kekasihnya ketimbang yang lain. Kira-kira sama kada sudah ulun ini lawan abah guru? Apa nang disenangi sidin sudah ulun senangi lah. Jadi maksud ulun jangan terlalu berlebihan, karena di mana-mana pian memadahakan itu, ini ampun maaf. Satu, ulun kada suah sekolah di Darussalam, berarti ulun lain lulusan Darussalam, maka sampai hari ini hanya guru-guru ulun memang lulusan Darussalam, lulusan Pamangkih barataan. Maka sampai hari ini ulun tuh selalu gemetar bila berhadapan lawan sidin-sidin nang lulusan Darussalam. Ulun anggap ini selevel lawan paguruan ulun barataan. Ulun sakulah di Sabila Rasyad sini aja. Salabihnya mustami aja nuntut ilmu. Pernah di Martapura, pernah di Martapuranya. Belajar wan siapa aja, banyak ai guru-guru di sana rata-rata kenal aja dan sidin kenal jua lawan ulun. Ulun kada menyambat, tapi kalau Darussalam, ulun lain tamatan Darussalam. Timbul kena beulah onar di Samarinda sini nang kaya itu lah jar tamatan Darussalam. Asa, minta maaf bujur ulun, itu satu. Terus nang kedua, pernah ulun dipanggil kaya itu pecinta abah guru, maaf, ulun hanyar belajar. Kalau pangagum, ya mungkin ulun kagum, kagum dengan sosok abah guru. Sampai ulun mungkin pernah kalapasan bapandir memang kada pernah melihat sosok Rasulullah, tapi melihat adab dan ilmu Rasulullah tu ada di awak Guru Sekumpul. Itu pandangan ulun saurang nang kaya itu. Mun urang handak maumpati, ya terima kasih, kada apa-apa, silahkan. Tapi ulun memang beisi pandangan macam itu. Ulun kada pernah jumpa lawan Rasulullah. Ulun kada pernah bertemu langsung, bemimpi lawan Rasulullah pun mungkin kada pernah jua. Tapi melihat abah guru bahadapan pernah, duduk mendengarkan pengajian sidin pernah. Umpat ai jua nukar kitab dulu belajaran. Ulun nukar Hawasyil Madaniyah, ulun nukar Sifat 20 karangan Habib Usman Betawi, karena itu dulu nang diajarkan sidin sore Kamis lawan sore Ahad. Sifat 20, Hawasyil Madaniyah lawan Ihya. Bila setiap kali turun, umpat ai jua mendabit belajar. Cuma amun murid ulun kada pernah diakui sidin, ulun ini murid sidin. Mudahan kawa dipahami lah hinggan situ kaya itu nah. Jadi ulun kada wani. Kalau kagum lawan sidin, iya. Bahkan sidin orang nang paling ulun kagumi di saat ini. Karena di mata ulun, kezahiran sidin itu kada lain adalah kezahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun kada pernah melihat bagaimana sabarnya Rasulullah, tapi dari guru ulun belajar kaya apa sabarnya Rasulullah. Tegasnya Nabi Muhammad itu ketika beliau, apa jar kita, bukan marah sebenarnya Nabi itu, tegasnya Nabi Muhammad. Lam yakum ahadan li ghadabihi, dalam Maulid Diba yang disebutkan Syekh Ahmad Ad-Daibai itu, ulun kada bisa melihat nang kaya apa wajah Rasulullah ketika sidin marah dengan sesuatu nang berbau agama tapi kemudian diperolok orang. Beliau marah ketika Allah dihina-hina oleh orang Yahudi. Kaya apa Rasulullah itu marah? Ulun kada pernah melihat, tapi ulun pernah melihat tegasnya wajah Abah Guru Sekumpul ketika beliau menerangkan tentang adab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa malam Senin ketika sidin menunjuk kipas angin tu, nah, tangan sidin, sidin arahakan itu, ikam handak tahu itu persis di hadapanku gugurnya. Sampai ke Samarinda ni aku bulik 3 bulan, aku masih nang kaya orang dihantam di dada aja. Dap, dup, dap, dup, dap, dup. Dem hatiku, jaka tunjuk guru tu teka aku, bisa aku nang mati. Itu pas ada di situ. Kejadiannya tahun 2001. Tunjukkan nang urangnya, jar sidin, tapi tangan sidin ke atas kan waktu itu. Brang, kipas angin nang ganal di tengah-tengah di anu jamaah Sekumpul tu nah. Gugur di hadapan lemari AC nang ganal kaya kulkas. Ulun bersandar di situ. Kejadian tu pas di situ. Ya Allah, kaya apa nih? Dem hati ulun langsung tabarsik di pikiran pas ulun bulik ka Samarinda baca Maulid Diba, banar nih parkataan. Kaya apa Rasulullah bahari ketika sidin marah, satu pun manusia ketika itu kadada nang wani melihat, memandang kepada marahnya wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lam yakum ahadan li ghadabihi, kata Sayyidina Ali, kadada satu pun orang nang mampu menatap marahnya wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi lemah lembutnya sidin segala macam. Lalu dari guru tahu semuaan, maka ulun aja nang wani kemudian menarik kepada usul dikatakan lil wasail hukmul maqasid. Wasitah, wasilah ulun cinta kepada Rasulullah tu Abah Guru, maka ulun berkeyakinan mencintai Guru Sekumpul sama lawan mencintai Rasulullah. Karena wujud Rasulullah bahari sudah 1400 tahun yang lalu, kita kada bisa menjumpai. Tapi ulun bisa berjumpa dengan orang nang mengamalkan sunnah Rasulullah, orang nang mengamalkan ilmunya Rasulullah, orang nang mengajarkan dan mendidik kita dengan adabnya Rasulullah. Sidin nang nampak banar bagi orang-orang nang belajar itu pang mencintai sidin. Cuman mun cinta tu balum. Satu syarat orang disebutkan mencintai lebih memilih kekasihnya. Yang kedua, kata Syekh Nawawi Banten, wa ayyahtara kalamu habibihi an kalami ghairi, lebih memilih perkataan yang disenangi oleh kekasihnya daripada perkataan-perkataan nang disenangi oleh yang lain. Apa yang disenangi kekasihnya. Nah, kaya ini kita mengaku cinta lawan Rasulullah. Rasulullah tu katuju berzikir. Ini ikam mendengar orang berzikir sarik. Rasulullah tu senang lawan kebaikan-kebaikan. Ini orang berbuat kebaikan kita masih bisa marah. Apa ini nang disebut pecinta? Itu sedikit aja lah, ulun kada behimat ke sana. Dua. Nang ketiga, wa ayyahtara makanah, bahwa ia lebih memilih tempat yuhibbuhu khaliluhu an ghairi, yang dicintai habibuhu oleh kekasihnya daripada tempat yang dicintai oleh yang lain. Wadah nang paling diketujui Rasulullah mana? Masjid, majlis taklim, majlis-majlis kebaikan. Sampai tiga tempat ini dikatakan Rasulullah raudhatun min riyadil jannah, kebun dari kebun surganya Allah. Sampai ketika datang orang Yaman bertamu kepada Siti Aisyah menanyakan di mana Rasulullah, maka kata Siti Aisyah, carilah dia di masjidnya. Ketika di masjidnya tidak ada, cari di rumah sahabat di mana ada duduk pembicaraan kebaikan. Maka kemudian dijumpailah oleh pemuda ini Rasulullah lagi asik bersama-sama dengan para sahabat tadi berzikir di rumahnya Abi Darda. Di situlah kemudian Rasulullah mengatakan dari Imam At-Tirmidzi, "Hilaqu dzikir raudhatun min riyadil jannah." Mana nang dikatujui Abah Guru Sekumpul di mana? Ulun kada samuan kawa setuju. Makanya tadi ulun kada wani banar dipadahakan pecinta. Mun kagum ya hanya mengagumi aja. Ulun ni pengagum aja, ulun bujur-bujur kagum dengan akhlak sidin, ulun kagum dengan keilmuan sidin, walaupun ulun kada kawa beilmu nang kaya sidin. Ulun kagum dengan akhlak sidin, meniru akhlak Rasulullah, sekalipun ulun kada bisa beakhlak semuaan nang kaya sidin. Hanya itu aja, mudahan ai bertambah, bertambah-tambah kagum dan cinta kita dari kagum, mudahan berangkat. Ketiga perkara ini mun kita handak dijadikan kekasih, dijadikan apa, pecinta, satu, pilih kekasih kita ketimbang nang lain. Kedua, pilih perkataan kekasih kita tadi daripada perkataan yang lain. Nang ketiga, pilih tempat yang disenangi kekasih kita dibanding nang lain. Mohon maaf ada kesalahan kehilapan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Terima kasih perhatian berataan. Marhaban ya Ramadan, selamat datang bulan Ramadan, kita bergembira. Karena dulu ujar Abdullah bin Abbas bergembira, kami dulu dengan Rasulullah bergembira datangnya Ramadan ini dengan taat. Bergembira karena perbuatan taat ibadah di Ramadan itu dilipat ganda. Akan datang zaman satu saat nanti, kata beliau, di mana di zaman itu orang bergembira di bulan datangnya Ramadan karena memikirkan banyaknya macam-macam mat'umat, bukan taat, tapi makanan. Naudzubillah. Dan kita digembirakan Allah dengan datangnya Ramadan ini diisi dengan amal saleh. Mudahan kita sehat, diberi sehat, panjang umur dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Salatan takun li kulli da'in dawa wa li kulli illatin shifa wa daf'an li kulli mihnatin wa bala wa daf'an li kulli mihnatin wa bala wa daf'an li kulli mihnatin wa bala wa nasran ala jami'il a'da bi mahdi fadlika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma kama an'amta fazid wa kama zidta fabarik wa kama barakta fa adim wa kama adimta fala taslub ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma akhrij min qulubina kulla kadrin li dunya wa kulla mahil khalq yamilu bina ila ma'siyati wa yashghal an ta'atik aw yahulu bainana wa baina tahaqquq bi ma'rifatikal khassah wa mahabbatikal khalisah. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma barik lana fima baqiya min Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fima baqiya min Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fima baqiya min Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Karim.